King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula at sayang makirake king banal mung dulang. Yanasa. Para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki kambe ding karelang pamilya. Susing and Meli Soriano, Johnny Juanita Mañalac, Roque Gomez family, Narding and Trising Bautista, Peter and Nena Kayanan, Tobal and Lisel Kayanan, Tony and Annette Kayanan, JC and Faith Kayanan, Jenny and Denden Obedicto, Eduardo and Jacqueline Bautista, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan, and Mau David, Melody Mendoza, Melay and Bong Danan, Eric Deyuch, Manuel Epipania, Michael, Lisa, Marvin, and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Kennard King, Victor and Vency David, Santiago family, Milagros and Mari Lupangan, Marie and Merck Paharin, Juan Mendoza, Francis Mendoza, Gilbert, Mary Claire, Alici, Romualdo, Regala, JM and Joey, Edwin and Jerry Gasa, Felix Berto and Mocrito Santiago, Tarin family, Pablo and Reynalda Giao, Lazaro Santiago, Gil and Malu de los Santos, de los Santos sisters, Corazon and Suzette Fernando, Corazon Vincent and Jack Morales, Shane Torres, Kenneth and Kirby Mendoza, Marlon and Marites Sason, Sebastian, Luke Giao, Rosario Mendoza, Constant and Belecida Apinwar, Marieta and Alfredo Kayanan, Paulo Mark Angelo Nirik, Irene Between, Ben and Glo Turla, Puring Gosum, Honorio Between, Seni and Paulo, Mark Angelo Nirik, Irene Between, Ben and Glo Turla, Puring Gosum, Honorio Between, Feli Hiamizu, Judy Simeon, Yoli Chubuku, Patricia Icoma, Joan Fusuku, Apung Tina Yuson, Sian Ashley Mendoza, Crisel Louie, Gian Narido, Judge Herminio, and Seni Canlas, Vicente and Honor Serrano, Eduardo and Loida Calma, Edwin and Mitch Serrano, Nikki and Claire Go, Francis Crisa Serrano, Ricardo and Alma Bitug, Arnold, Erwin, Aldrich, and Arwin Frensona, Inocencia, Reyes and Danilo, Rowena Angeles, Carolina Manaba, Eugene Castro, Nonong and Vangie Torres, Jerome Mendoza, Blondel Legado, Kimberly Mendoza, Kelvin John Espiritu, Sir Russell Ducut, Batay Dare, Willie Layug, Ching Clemente, Rolando Flores, Raul and Edna Gatus, Antonio Salonga Sr., Juanito Kayanan, Jesus and Maria Tayag, George Tayag, Ricky Giao, Nicolas Reyes, Bolos, Dante Dionisio, Aurelio Sunglao, Philip and Daisy Nulud, Benjamin Kayanan, Boyet Sarmiento, Magdalena Layug, Liberty Garcia, Emiliano Marquez, Carlos Sichon, Corazon Ocampo, Rodolfo Roque, Jeffrey Roque, Billy Joe Roque, Eliseo Susan Ramos, Ricardo Sr. and Esther Pasia, Jude Arnold, Melody Calzado, Nelson Evangeline David, Dante Sarmiento, Dominga Songco, Alice Chu, Mary Jane Palma. Para king Subaling Kayaduanan, Ashley Shia, Princess Serrano, Edgardo Gasa, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Ronald and Edna Ocampo, Lay Ocampo, AC Soriano, Nel Arlene and Jerry Nuki, Orlando Colala, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Arnold and Archie Kayanan, Alfredo Jr. and John Alfred Kayanan, Janus and Richard Cancio, JR and Jonah Cancio, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jennifer Kalilung, Marvin Sharon, Mark Anthony Castro, Edgar Gasa, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Ronald and Edna Ocampo, Al and Lisel Bitug, Con and Nelson Pablo Jr., Parbo Jr., Edgar and Rain Parbo, Joshua Sam and Colin Sam Parbo, Titus and Anna Marie Parbo, Norba Parbo, Andrea David, Elisa and Ernesto Canlas, Edna Santiago, Edwin and Maricar Santiago, Romano and Elisa Castro, Eric and Jaycil Castro, Chani and Elvira Domapit, Emmanuel Santiago, Ramir and Claire Rembulat, Christian and Clancy Gosum, Joseph Santiago, Marvin Serrano, Rolando and Catherine Sebastian, Arlene Claire, Neil Joshua, Franz Aldrin, and Nina Arian Sebastian, George and Pat Torres, Joseph and Mary Hazel, and L. Albentino Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike and Melody Yung, Eddie and Sol Yap, Benedict and Arlene Chua, Adil Bien, Alia Brielta Chua, Alvin David, Kervin and Anna Marie Ducos, Anna Claire Ducos, Adriano and Christian David, Raymond and Giao family, Mary Ann Ortiz, Racy Simbulan, Ronilo Visda, Kenny Kayanan, Fatima Judith Ocampo, Josefina Ricaport, Palma family, Ruth and Ann Inco, Sherwin David, Laksamana family, Boydes and Baby David, Elmer and Cherry Ocampo, Marino and Nancy Manyalak, Leslie and Narciso Manyalak, Emiliana Taruk, Clarita Manyalak, Jim and Dempsey Yamson, Rodriguez Manlulu family, Apung Adring Ashley Manluta, Emeline and Eileen Lance Keynes, Clarita Samonte. Para karing kapaldanan da ri Helen Romero, Domingo Sharon, Wenceslao Conenero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Carmina Payawal, Priscilla Aguilar, Ann Pring, Luciano Aguiluz, Nancy Furigay, Herminio and Eric Manyalak, Marcel Cuenco, Ori Topstein, Leonolo Bencesley, Fernando Mesetti, Heidi Robinson, Kate Villa, Ervin John Musingi, Joseph Gosum, Apung Ustag Wanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Behata Caninero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Celerina De Leon, Noel Limlin, Estrelita Soriano, Jerry Inco, Jomar Limlingan, Ben and Victor Lagman, Juanito Manyalak, Linda and Pedro David, Florendo Lozano, Loretta Salenga, JC Drens Tayag, Nening Between, Luz Culala, Pedro David, Florenciano Lozano, Loretta Salenga, JC Drens Tayag, Nening Between, Luz Culala, Michael David, Lucina Taruk, Epipania Liangco, Melchor and John John David, Marivic Manigas, Danilo Dizon, Glenda Villar, Oscar and Edwin David, Sis Gian Mary Guanlao, Jeffrey Cristal, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Doktora Belen Gonzalez, Honesto Miranda, Elena and Lisel David, Sahagun family, Elena David, Ireneo Canlas, Severina Ramirez, Dennis Palma, Remedios Sahagun, Ricky Lusung, Maria Veronica Sibug, Felix and Gloria Dizon, Doktora Tony and Feli Gomez, Divine and Santi Balagtas, Ariel Inco, family of Macario and Encarnacion Pangilinan, Cecil Manlutak, Remedios del Pilar, Francis Kiambao, Maria Teresa Gilbert Kiambao, Valentina Diway, Minerva Kiambao. Para karing meangu bie tamung kapatad, Arsenia Magdalena, Angelina Ernesto, Gertrudes Celidonio, Cesar Culala, Rogelio Oscar, Angelina Francesca, Precious Angel, Jerome, Julian, Maria Jose Senior, Isabel, Simeon, Laurena, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Remedios, Angela, Edwin, Romeo, Alberto, Benita, Jenny, Pacifico, Alice, Elena, Reynaldo, Ronel, Lucila, Rafi, Rogie, Rodrigo, Filomena, Mario, Felipe, Paul, Christian, Philip, Vincent, Alfredo, Abelaida, Macario, Flora, Feliciana, Paulina, Ronel, Elena, Reynaldo, Miguel, Pasencia, Corazon, Cora, Jerry, Nuring, Himbilina, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, John King Soilo, Catalina, Gregorio, Magdalena, Mylene, Marina, Raylene, Felisa, Eduardo, Edilberto, Faustina, Pasencia, Rafael, Teodoro, Abel Senior and Junior, Rosita, Ireneo, Felisa, Jose, Dominador, Cristina, Antonio, Rosario, Wenceslao, Joaquin Junior, Dominga, Dolores, Angelina, Antonio, Martin, Dominga, Jeronimo, Pablo, Victoria, Melquiades, Belen, Evidencio, Corazon, Roberto, Loreta, Rodolfo III, Victorina, Oliva, Macario, Placido, Maxima, Eitorio, Abling, Victor, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Reynaldo, Angelina, Dailinda, Luz, Esteban, Benjamin, Milagros, Pedro, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerciano, Monseñor Damaso Inco, Juliana, Maria, Miguel, Evelyn, Zenaida, Arcadio, Felisa, Marcial, Alvina, Cesar, Angelo, Ubri, Camilla, Romer, Dolores, Julius Cesar, Narciso, Iluminada, Ernesto, Belen, Antonio, Florentino, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktora Benvenido, Loreta, Melanio, Felicidad, Medalia, Hamilcar, Rene, Angel, Amparo, Macario, Encarnacion, Cleofila, Jose, Amelba, Antonio, Benencia, Mariano, Peter, Willie, Hilario, Macario, Flaviana, Adelaida, Salvador, Consuelo, Beatriz, Rodolfo, Antonio, Dalisay, Alan, Maxima, Tomas, Vihida, Dolores, Fernando, Martin, Eulotorio, Amado, Evelina, Herminia, Lailani, Luisito, Norberto, Marcela, Reggie, Juan, Rosendina, Melencio, Jessica, Claire, Gaudencio, Ernesto, Crescencio, Rufo, Erasmo, Catherine, Ambrosio, Natividad, Francisco, Domingo, Randy, Fernando, Charlie, Raquel, Benito, Zenaida, Ricardo, Amalia, Leonora, Martin, Austino, Gregoria, Francisca, Eustaquio, Severina, Rebecca, Rosalina, Clemente, Sabina, Mariano and Juanita, Virginia, Faustino, Gloria, Maria, Conrado, Edelberto, Nida, Carmelina, Pedro, Belen, Lourdes, Pablo, Maria, Lourdes Senior and Junior, Domingo and Dinga, Dolor, Raquel and Eddie, Aurelio, Esther, Vicente, Jose, Eric, Gregoria, Bernabe, Pasita, Maria, Jose, Remeo, Milagros, Antolin, George, Domingo, Alejandra, Delia, Rita, Alma, Francisca, Africa, Teofila, Victoria, Policarpio, Leonardo, Danilo, Luzviminda, Herminio, Pedro, Lorenza, Macario, Juanita, Danilo, Romeo, Maxima, Francisco, Marina, Erlinda, Orlando, Purita, Soledad, Elpidio, Leon, Remy, Ramon, Rey, Fising, Boy, Amor, Amado, Cristanto, Basilisa, Conrado, Maria, Jose, Beatriz, Enoch, Alfredo Senior, Maria, Josefina, Lemon, Marcelina, Natividad, Serrano, Dexterito, Evelyn. At ding maldang kaladua king purgatoryu, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, panalangin tala pu saguli ring taung e tamu aintindian, ding taung magkasakit tamung pakiutusan la, ring ngang kasalang tamu, ring ngang aliwa kekatamu. Panalangin tala, ali, panalangin taya ing sarili tamu, na sana mikamalualas tang pilubluban, ban pakiramdaman la, at lawen lang pasibayu. Tahimik tala pu saguling panalangin deting taung areti, na e naman aliwa kekatamu, kilala tala, familia tala neng kai. At anyaduan ta king Dios, ing magita sanang malualas pusu, ban aintindian la at panikwanan luguran. Tahimik ta pu saguling manalangin para kareting malukang intensyon. Ginung Jesus, agkatan mu kaming makikasundu king metung at metung. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, agkatan mu kaming luguran la ring kapara ming tau, antimo ing lugud mi king kekeng sarili. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, agkatan mu kaming mitmung kababan, intindian la ring aliwang tau. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Matula tayu pu ngening ikanta ing Ligaya king Dios. Manalangin tamu. O Ginung Dios a Ibpa mi, bustan mung ing mibubuklud mung Espiritu, pagkaluban na keng sikanan, mingat king balang kapatad mi, at dapat king sablang agyu mi, ba keng makapanatiling misasanmetung king kekang kapayapan. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Migsalita ya kanaku ing Ginu, ngana: Ngeni, anak ning tau, tilduan da kang bante para king bansang Israel. Potang damdam kang amanu karing labi ku, ipayabut mu karela ring babala a babie ku keka. Nung pabalu ku king ing metung a marawak a tau malapit neng mate, dapot e me pepabaluan ba yang makapagpabayung bie at ban miligtas ing bie na, mate yang makasalanan. Dapot ika, atin kang pakibatan king pangamate na. Nung inamanuan meng maglarin ugali, dapot e ya tinuknang darapat pamikasala, mate ya mu ring makasalanan, dapot ika miligtas ka. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pusu ta kaya ngeni ibuklat king siwala na e pa samaklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat king siwala na e ta samaklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat king siwala na e ta samaklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat king siwala na e ta samaklak. Meko keni, magkanta tamu king Ginu. Purian taya ing Dios a magligtas kekatamu. Lumapit kayu keya kambe ning kapasalamatan, masaya tamung midalit kapurian. Pusu ta kaya ngeni ibuklat king siwala na e ta samaklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat king siwala na e ta samaklak. Meko keni, duku tamu at samban ya. Tara, siklaud tamu arapan ning Ginu. Ya ing linalang kekatamu. Ya ing kekatamung Dios. Itamu ing balayan a keyang pagmasabalan, kawan tamu waring keyang ingatan. Pusu ta kaya ngeni ibuklat king siwala na e ta samaklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat king siwala na e ta samaklak. Pakiramdaman yu ngeni keyang sasabian, e yu sa sisias ding pusu yu. E yu sa pakiapusan ing gewa ra ding pipumpunan yu karin Meriba, inyang atilu king desierto ning Masa. Karin inamun da ku't pinyubukan, bista't man karelang tengalan ing depatan kung mayap para karela ngan. Pusu ta kaya ngeni ibuklat king siwala na e ta samaklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat king siwala na e ta samaklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat king siwala na e ta samaklak. Pusu ta kaya ngeni ibuklat king siwala na e ta samaklak. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, mangilag kayu king nanumang pakibatan. Sukat mu king mikakatungkulan kayu. Nanuman, ninuman ing malugud king kalupa nang tau, mekatupad ne king batas. Ding kautusan, e ka makipangalugud, e ka makamate, e ka manako, e ka mangaibugan, deti ngan at ding aliwa pa, mumuli la ngan king metung mung kautusan. Luguran me ing kapara mung tau, antimo ing sarili mu. Bukud mung ing lugud ing e mamerwisyu king para yung tau. Uli nita, ing lugud ing katuparan na ning kabilugan a batas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Dios atyu kang Kristo, ban pakikasundu ne ing yatu king keyang sarili, at ing mayap a balita ning pamikasundu, pigkatiwala ne kekatamu. Amen. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing kayang alagad, nung ing kapatad mu mikasala ya keka, lapitan me at ipakilala mu kaya ing pamikasala na. Dapot daptan mu king makalihim na sanang ikayu mung adua. Nung pakiramdaman na ka, ikua meng abalik a lub keka ing kapatad mu. Dapot nung e ya makiramdam, mituki kang metung o adua katau, ban ing nanuman piyamuanan yu, malyaring mipatutuanan king amanu ding adua o atlu katau, antimo ing sasabian na ning kasulatan. Dapot nung karela man e ya makiramdam, isumbung me iti king iglesia. At nung kanita man e ya makiramdam king iglesia, yapus mu nya mung anting metung a dayuhan or metung a talapanyingil buis. Sasabian ku kekayu, nanuman ing e yu ipaintulut keti king yatu, e mu naman mipaintulut karin banua. Nanuman ing paintulut yu keti king yatu, karin man banua mipaintulutan. Antimurin, sasabian ku kekayu, nung ding adua o atlu katau misasanmetung la king nanuman aduan da king panalangin, ipagkalub na kekayu ning Ibpa kung atyu banua. Uling nung nukarin ating adua o atlu kataung mititipun king lagyu ku, atyu ku karin libutad da. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Mayap mu naman pu. At mayap a abak din karing tutuki king kekatamung live streaming, kayabe da ring familia da. Sana masalese ta ngan pu kabilian. Ing ebanghelyu tamu pu ngeni, ibat ya kang San Mateo, chapter 18, verses 15 to 20. Nanu ing sasabian na ning Ginu? Balamu babie yang paralan makananu tang pwedeng mikasundu at misabi-sabi king metung at metung. So, step 1, nanu ing gawan yu, step 2, makanini, step 3, step 4. Ngeni pu, dakal ka akit librung makanyan. 10 ways how to be rich. Eight ways how to gain friends. Five ways how to be successful in your married life. 12 ways how to make friends with everybody. Makanyan ya ing sasabian na ning Ginu, paralan makananu tang mikasundu. Mumuna pung dili, tandanan tamu, uling sinabi na ning Ginu ini, balu na ing sitwasyun tamu. E ya metung a Dios na sula-sula pu king ere, matas karin, alang pakialam kekatamu, ali pu. Balu na ing daralanan tamu ngan. Ninu mu kekatamu ing alang kamuan o e kasabi king bie? Ganga ku pu atin. Atin kung taung e yabat, e ku buring akakit, e ku buring daramdaman. Itamu ngan pu atin tang e asikmura. Itamu ngan atin tang e aintindian. Neng kai sarili mung asawa, mangapanilak ka potang akakit me. Neng kai sarili mung anak, e me aintindian or e da ka aintindian. So, ita ngan pu, atin tang kasalang, e kasundu, or e kapad. Balu na pu ning Dios ita, aintindian na. So, nanu ing dahilan obat binye no rening listahan, makananu makisabi king metung at metung? Lon taya pu itang kaduang pamamasa, nganang San Pablo karing tau Roma, uling inutus na ning Ginu ing mikakalugud tamu. Ini mu ing batas, ini mu ing anyaduan na ning Ginu. In short, mikakalugud tamu. Uling lugud mu ya ing katuparan ning mabilug a batas. So, asabi ku no reta, nanung puntu ngeni? Nanung dahilan na ning Ginu obat sinabi no rening mialiwang paralan? Adua mung katutuan ing akakit ku pu. Muna ini, alang pupunta banua magdili-dili. Alang pupunta milulub banua na yang dili, abe na ing sarili na, patutuan ing sarili na, ala. E makanyan pu ing dalan papunta banua. Ing dalan palub banua parating atin kang kayabe dapat. Excuse me pu. Tinakwa tang COVID. Ali pu. E pwedeng munta ka banuang dadalan ing sarili mung credentials. Mayap ku Ginu, maganaka ku, banal ku, makanyan ku. Ali, e pwede, e. Agad neng saran ning Ginu ing pasbul nung makanyan ing sasabian mu. Ninung abe tamung tuki banua kekatamu, detang mamie patutu kekatamu, detang magsalita para kekatamu, detang magsalitang mayap para kekatamu. Ila pu ring pwede tamung ituki banua, retang magsabing, "Wa Ginu, kilala ke pu i Apu Raul, sinopa na ku minsan. Ay, wa Ginu, maganaka i Apu Raul, minsan akayabe ke yan. Ay, opu Ginu, maganaka ya pu i Apu Raul, minsan dininan na ku makanyan." Ta makanyan. E ta pwedeng munta banuang magdili-dili. Dapat atin tang kayabe. Anya, mimingat kayu, ngana ning Ginu. Nung puru kasalang o e yu kasundu ring taung malapit kekayu, pota miras ko banua alang kayabe. Deng taung dininan tang inspirasyun, deng taung sinopan tamu, deng taung pengadi tamu, deng taung bahagi na ning bie tamu, reng taung meging malapit kekatamu at meging tang malapit karela. Deni pu, ilang pwede tamung akayabe banua. Amen? Amen. Kadua, bayu ta pa makisabi king metung at metung, bayu ta ya palapitan ing metung at metung, dapat ngana ning Ginu, idaun ye king panalangin. Panalangin ye pa pu. E ye tambing lulusuban, e ye tambing pakisabian, e ko tambing makikasundu kaya, migera kayung lalu. Ing gawan mu, ilapit me pa king Ginu. Migunam ka pa, pangadi me pa. Ginu, nanu ining araranasan ku, obat e ke kasundu ing kapatad ku? Ginu, saupan mu ku, ba keng balung pakisabian ing kapatad ku. Ginu, uling keng panalangin, potang panalangin me, baka aintindian mu obat e na ka kasundu. Baka akit mu nanung kulang keka o nanung kulang kaya. Keng panalangin, akit mung masalese nang kaburian na ning Dios para kekayu. King panalangin, akit mung malualas nanu ing pakisabi nang talaga ning kapatad mu at ing Dios keka. King mung tahimik, banayad panalangin, karin me aintindian ing metung at metung. Amen? Amen. So, bayu ka pumunta keng, ay, step 1 ining gawan ku, step 2 iting gawan. Lawan yu pa mu. Isipan yu pa mu. E ku pwedeng munta banuang makanining kabilian, ating e kasundu, ating e kasabi. Pota tumestigu ya laban kanaku karas banua. At kadua, panalangin me pa. Nanu man hakbang gawan mu, panikuanan mung siklaud pa mu at manalangin king Dios. Amen? Amen. E ku pu balu nung akuwentu ku ne kekayu ini. Pota pung ating mikapatad mipapate, ing pisasabian, ninu ing dapat duku at munang lumapit at makisabi? Ating sasabian da ring makatua, ikang anak, ikang dapat sumuku, lumapit ka kang koya mu. Loko, nung e mibait yan, e ka mibait. Nya, ikang dapat sumuku, ikang makayanak king makatua. Atin naman aliwang sasabing, ali ya mu, ing makatua dapat yang mumunang sumuku at makisabi kang wali na, uling matua ne, balu na na, malualas ne pilubluban, anya ding yang dapat duku at makisabi kening wali na. Pareho lang ating punto. So, ninu ngening munang dapat makisabi? Kitan ko pu reng abe ku kumbento minsan, at pekibatan na kung daing sining sekretary tamu, ana. Ali ya mu, ngana. Ali nung ninung, nung ing matua o ing anak yang munang lumapit, ali, ana. Nung ninung munang tanggap king grasya na ning Dios, ya ing sukat lumapit. Nung ninung mumunang tanggap king grasya na ning Dios, grasya na ning pakalulu, grasya na ning kapatawaran, grasya na ning kapayapan, wa Ginu, Aku ing dapat lumapit siguru. Ya ing mumunang makisabi king kapatad na. Amen? Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Ginu. Anyaduan tamung bendisyunan na la ring e tamu kasundu, ring kamuan tamu, ring salungat kekatamu. At manalangin tamu na sana bendisyunan na katamu naman ning Ginu, ban tanggapan ing grasya na ning kapayapan at pamikasundu. Yabe tala pu kareting intensyon tamu, reng kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Jesus at Yolanda Tayag, para karing intensyon nang Lala Guevara, para king kapatad tamung mag-birthday, Jennifer Kayanan, Jackson at Jacob Lakap, Consolacion David, Erwin Sumbilio, Al and Lizelle Vitug, Emmanuel Joshua Tiamzon, Jenilyn Carlos, Filomena Kayanan, at para pu karing barangay midaraun kaniting misa, deng Barangay San Nicolas at Sitio Virgen de los Remedios. Malugud tala pung at tahimik panalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, bendisyunan yu ke ngan pu. Pagkaluban yu keng malinis a pusu, kalupa na ning kekang Anak. Ba keng mabiasang lumapit, magpakumbaba king metung at metung, king mitmung kapayapan at ganaka, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu ning kapayapan at lugud, mananu na sanang ing daun mi, pagdala na keng tune kapanyamban at pamikasanmetung keka, Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka, kapamilatan na ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal a Espiritu. Tinipun mo ring anak mu king kekang Santa Iglesia, ban maging metung la, Ibpa, antimo nung makananu metung kayu, ing kekang Anak at ing Banal a Espiritu. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya at ngaming ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana, Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ya ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit mi at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Isamba ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kaming mitmung kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, kayupayan, at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Malugud tayu pung ibie ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ne ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin pu para karing atyu karing pibale-bale da. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man sanang espiritual king pusu ku, kakaulan da ka balamu mawari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. Mapilan mu pung kapabaluan, ausan ko pu reng barangay chapel coordinators, deng anggang barangay chapel, pota pung kaybat na ning misang alas 9, mag-meeting la, presidente, ampo ing tresurero mu, keni king BUB. Kaybat pu, agkatan da ko ngan pu keng Martes, September 8, koronasyun na ning Virgen de los Remedios, patulunan ning buung Kapampangan. Ala pung koronasyun ngeni king Kapitolyo, ing koronasyun karing balang parokya mu uli na ning pandemya. Kaybat keng September 10, kafiesta na naman pung San Nicolas. Ing misa keni mu king pisamban, alas 5:30 ning gatpanapun. Ampo pu ing keng Birhen, Martes ya, September 8, alas 5:30 ning gatpanapun, ing kayang koronasyun. Deta mu pu, atin ing importanting dili pu. Importanting dili, buri kung pakapakiramdaman ya. Balu ku pu na balu yu, ining basketball court king arap kenyang Santa Iglesia. Atin tamu pung titulu, tatalnan ke ing titulu keti king pisamban, ampo pu king basketball court. Silatanan ke pu ing mayor, ampo ing barangay captain keni San Nicolas, kabud meyari ya ing karelang barangay hall na pagawa, kuanan ta neng pasibayu, at ikatamung magmandu kening gabun tamu pu. Makanyan ya mu pu kasimple. Kailangan taya, lalung-lalu na ngening ditak ta kolekta. Kailangan taya pu para keng pisamban tamu. So, itamu na pung mamahala king basketball court na bandi tamu talaga. So, aduan ku pu ing kekong pamanintindi, ing kekong panalangin kaniting hakbang gawan tamu. So, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu para king tauling bendisyun. Para pu karing sablang kasalang tamu, para karing e tamu aintindian, para karing kapate tamu e ta kasabi, para kekatamu pu. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. San Nicolas de Tolentino, ipanalangin mu kami. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Aganaka ku mu pu, mibie ya iting pamamahala ning basketball court anyang panahun nang Among Ed mu. Pekisabi ne ning kapitan kanita, i Gozum, na ila pang mamahala kening basketball court. Manibat pu kanita, ila nang tatalan kanini. E ku pu buring malyari ing kalupa da reng dakal a gabun tamu, kadna la mipamieng alang nanu-nanu. So, kukunan taya mu pu ing kekatamu. Sana pu aintindian yu ita at pakipanalangin ye pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ini pu ing simple tamung assignment ngening patingapun, pati pu itong buung paruminggu. Tahimik yu pung panalangin deng ngang e yu kasundu at deng ngang kapate yu. Ilang panalangin yu. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.